ning ka-23 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Antimurin pagmasusyan tayu ing kapiestan nang San Nicolas de Tolentino. Idaun taya iting Santa Misa bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu, ding balang metung kekatamu. Yabe tala naman karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at sablang frontliners mabilug a yatu a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya. Antimurin ding anggang masakit at miapektuan na kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagwa. Antimurin para king kapasalamatan da reng mag-sponsor king kapiestan nang San Nicolas de Tolentino. The family of the late Jose and Consuelo Vitug, Mr. and Mrs. Boy and Bebot Dabu, Mr. and Mrs. Diosdado Dampil, Miss Joanne Marquez, Mr. and Mrs. Dong Lingad, Mrs. Afrik Yap, Mr. and Mrs. Bot and M. Paule, Mr. Jeric and Regine Hebucion, Mr. and Mrs. Jesus and Shirley Vitug, Mrs. Nympha Miguel, Miss Lodi Andres, Mrs. Carol Lingad, Margie and Amy Lingad, Jay and Heidi Santiago, Mrs. Fe Morales, Concordia Sagad, Mr. and Mrs. Dave Sason, Mr. and Mrs. Edwin Celso, Mr. and Mrs. Bienvenido Limson, Mr. and Mrs. Rodrigo Quijano, Miss Adoracion Maño, Miss Lina Maris, Mr. and Mrs. Popoy and Fe Lingad, Mr. and Mrs. Edwin and Teres Jonah Carros, Mr. and Mrs. Eduardo Meneses, Mr. and Mrs. Romeo Manansala, Miss Shirley Datu, Jeanette and Agnes Sinberg, Howard and Mercy Stinwick, Steve and Daisy Walworth, Ray and Cherry Tolentino, Will and Divina Gray, Iggy and Marife Chan, Mrs. Pasencia Goneo, Mrs. Mercedes Goneo Matox, Mr. and Mrs. Romer and Merlita Mesa, Mr. and Mrs. Paulo and Mariel Mesa, Mr. and Mrs. Rodrigo Samson, the family of the late Francisco and Natividad Mendoza, Mr. and Mrs. Rico and Nati Lingad, Mr. and Mrs. Arnesio and Monica Bautista, Jeffrey Radaza, Carlos and Helen Macaspac, Miss Pining Gilas, Mrs. Ellen Agustin, Irish Mendoza, Mr. and Mrs. Dennis Vitug. Antimurin para king kapasalamatan, kambe da ring karelang pamilya, Mr. and Mrs. Alan and Edna Vitug, Darlene Hazel Vitug, Pauline Vitug, Sherlyn Lou Vitug, Ivan Christian Vitug, Ray and Irene Alvis, Fe Layug, Jean and Nitz Abadines, Dr. and Mrs. Florante and Elena Cruz, Carlos and Kurt Sikat, Elmer Torno, Charlie Marquez, Mr. and Mrs. Richie Dizon, Mr. and Mrs. Rolly Pabustan, Mr. and Mrs. Willie Tamayo, Carmen Paule, the family of the late Eduardo Dabu, Mr. and Mrs. Rene Nucum, Andy and Beth Dabu, Mr. Ato Agustin, Mrs. Zenny Bansil, Mr. and Mrs. Jacob and Desiree Dionisio, Daphne Dador, Analisa Maño, Jaime Santiago, Lizette Tamayo, Ricardo Marquez, Mr. and Mrs. Vilher Torres, Mark Vincent Nodado, Mr. and Mrs. Kim Dong Yup, Christopher Ruiz, Dino Ricardo Maravillas, Alma Heck, Bienvenido Ducut Jr., Mr. and Mrs. Carlito de la Cruz, Norma Santos, Pauline Vitug, Mr. Rodolfo Pineda, and Vice Gov Lilia G. Pineda, king karelang 50 years wedding anniversary. Mr. and Mrs. Danilo Balatbat, king karelang wedding anniversary. Para king birthday blessings da ri Michael Malyari, Brother Nick Ulenco, Amado and Ruben Dimson, Avelina Tolentino, Maria Nicolasa Dimla, king kayang 100 years old birthday, Nicole Sañez, Nick Salazar, Gloria Manabat, Ofelia Torres, Grace Manabat, Raven Joshua Gallardo. Para king special intentions, kambe da ring karelang pamilya, Mr. Rodolfo and Vice Gov Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Mayora Esmeralda G. Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mauro Bitug, Mr. and Mrs. Darwin Capati, Kevin and James Balhadia, Lutgardia Valencia, Chris and Mel Imbo, Janus and Karen Yambao, Michelle Ann Labayo, Moshen and Thelma Fauma, Aryan Dave Sharma, Niña Frances Quijano, Mr. and Mrs. Dolores Santos, Gloria Gigante, Mr. and Mrs. Bernardo Co, Ses Go, Emmy Vitug, Among Laudemer Mangune, Emmy Lingad, Christina Jimenez, Donna Roque, Edwin Manalo, Gabriel Conrad Briones, Larian Morales, Mr. Leo Angelo Borgeta, Niña Au, Emily Stinwick Cutler, Henrik and Ellis Gundersen. Para king malagwang kapaldanan da ri Bienvenido Ducut Jr., Carlos Malyari, Linda Dimalanta, Carlos Filio, Danilo Lingad, Agustin Nelson Vitug, Leonora Dizon, Bernadette Lim, Maria Cristina Arumin, Apolinario and Amor Gregorio, Elizabeth Gregorio, Amado Purita Volante, Risbert John Gozum, Consuelo Mendoza, David Andrew Ronsiman, Rodphil Balmores, Crisanto Estrella, Marechi Edaño, Bernard Daniel Ikban. Yabe tala naman karing panalangin tamu ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ri Antonia Alvarez, Jack Dane Ramos, Emigdio Lingad, Joseph Santiago, Agustin Sita, Benjamin Malit, Jesus Morales Sr., Joseph Manahan, king kayang first death anniversary, Jesus Luge, Ruben Dante Flores, king kayang first death anniversary, Agustin Malyari, Orlando Aviado, Michael Atienza, Emerenciana Volfango, Antonio Tala, Noli and Ofelia Paule, Mariano and Modesta Macaspac, Jose and Petronilla de Guzman, Archbishop Oscar Cruz, Among Francisco Lansang, Among Herwin Bulaon, Delfin Simbulan, Catalino Surla, Aurelio Paule, Anibel Manalo, Romeo Marcelo, Carlos Tan, Noli and Ofelia Paule, Mariano and Modesta Macaspac, Jose and Petronilla de Guzman, Salvador Dabu, Ricardo Dizon, John Brian Lopez, Eduardo Paule, Alfredo and Teresita Enriquez, Celestino Dueñas, Belia Marquez, Carlos David, Bienvenido and Liberty Tolentino, Ruben Flores, king kayang first death anniversary, at ding maldang kaladua king purgatorio. Balayan a talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang pakayapan, kekang palabungan, kekang pabanalan, meaus king bie pamipatutu, meaus king bie pamanaral. O Ginu, balayan mu antabayanan, O Ginu, balayan mu papamungan. Balayan a talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang pakayapan, kekang palabungan, kekang pabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kapatad, ngening aldong iti pagmasusyan taya ing fiesta nang San Nicolas de Tolentino. Metung yang uliran king kasalpantayanan, pauli na ning katapatan na king banal a misa, king pamagsakripisyu king Birhen Maria, at pamanyaup karing pakakalulu, lalung-lalu na karing masakit. Metung a maulaga siguru ing apansin tamu mu naman kening santu ngeni, ila pin ding kayang pengari. Ding pengari na, ana, malapit la king Dios. Anya pin ing pangabait nang San Nicolas, metung yang regalu, kalupa da ring istorya da ding pamilya king matuang tipan, i Abraham, i San Juan Bautista, ding pengari ra, no? Ila ring tapat king Apung Ginu. At mipagkalaman lang anak, meging banal mu naman. Uli na ning mayap dang alimbawa ding pengari. Tinuki la ring anak king kabanalan. Metung sigurung dinan tamung pansin iti na ikayung pengari, maulaga ing dake na ning bie yu king pamiyubug karing anak, ban maging malapit la king Dios. Tandanan yu, metung a maulagang bage, itanam yu king isip yu. Ing sablang bage mayap, manibatan king Dios. At nung ing Dios e ya magari king pusu mu, ing sablang marok yang magari keka. At nung ding anak yu, dagul lang alang Dios a katawan, siguradu maging problema yu la. Uling ing pundasyun na ning kayapan, ya mu bukud ing Dios. Anya anak la pa, iyubug yu no ring anak yu, ban kilalanan de at luguran ning Dios. Sisian ta la ngeni ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusyan deting banal a misteryo. Ikang malunusan ming Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang makibalu karing taung malugud keka, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang susukad kekami king sukad a pinyukad mi karing aliwa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin. kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. Ibpa ming mayupaya, e ro asukad ding amanu ring angganan ning lugud para karing mibait pasibayu king bayung bie kang Kristo Jesus. Iyangat mu kami lagpas karing angganan a tatakda na niting yatu. Ban keta malaya keng lugud, antimo ing tuturu nang Kristo, at atagpuan mi ing kekeng tula king kekang ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ing kabiasnan ya ing babie keta sanlub king tau, dapot ing lugud ya ing babie tibe. Ing taung mimisip king atin yang balu, e na pa balu ing dapat nang abalu. Dapot balu ne ning Dios ing taung lulugud keya. Ngeni, ing tungkul king pamangan a miyain karing idulu, balu tamu king iting idulu, manalumpakan ya king bage a e katutuan. Balu tamu king atin mung metung a Dios. Nung sakali nang atin karin banua o keti king yatu, atin karin ausan dang Dios, at agyang pang dakal la reting Dios at Ginu. Makanyan man, para kekatamu, atin mung metung a Dios. Ing Ibpa a linalang king sablang bage. Mabibie tamu para keya, at atin tamung metung a Ginu, Jesucristo. King pamamilatan na, ding sablang bage melalang la, at king uli na, mabibie tamu. Dapot e ra balu ring sabla iting katutuan. Ating mapilan anggang ngeni, makasane la karing idulu, at ngeni mamangan la king pamangan a miyain karing idulu. Isipan da king iti pamangan ne ning idulu. Maina la konsensya, at ing pamanandaman da king marinat la, uli na ning pamamangan da. Inya, iting taung maina konsensya, ing kapatad yu a meging sangkan na ning pangamate nang Kristo, mikasala ya uli na ning kekang kabiasnan. King anti kaniting paralan, mikasala ka kang Kristo, king kapamilatan na ning pamikasala mu karing kapatad mu, at pamanyugat mu king maina rang konsensya. Nung ing pamangan yang maging sangkan na ning pamikasala na ning kanakung kapatad, e na ku pasibayung mangan karni, ban e ya mikasala ing kapatad ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Tairan mu ku, O Ginu, king dalan painturu king bie alang angga. Tairan mu ku, O Ginu, king dalan painturu king bie alang angga. O Ginu, sinuri mu ku at kakilala mu ku. Balu mu ing sablang daraptan ku. Agyang king marayu, atatalastas mu ing isipan ku. Akakit mu ku, magobra ku man o makapainawa, balu mu ing sablang daraptan ku. Tairan mu ku, O Ginu, king dalan painturu king bie alang angga. Ika ing linalang king sablang dake ning katawan ku. Inubug mu ku king atyan ning indu ku. Pasalamatan da ka uling sukat kang pitakutan, at pagmulalan ing dapat mu. Tairan mu ku, O Ginu, king dalan painturu king bie alang angga. Surian mu ku, O Dios, at pakibaluan mu ining isipan ku. Subukan mu ku at kilalanan mu ing isipan ku. At lawen mu nung atin kung dewakan, at tairan mu ku king dalan painturu king bie alang angga. Tairan mu ku, O Ginu, king dalan painturu king bie alang angga. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ing Mayap a Balita ning Ginung Jesus agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, "Ikayung makiramdam kanaku, sasabian ku kekayu, luguran yu la ring kekayung kasalang, daptananan yu lang mayap ding masama kekayu, panwanan yu la ring manyumpa kekayu, at ipanalangin yu la ring manabusu kekayu. Nung tingpaling de ing pisngi mu, irap mu ya naman ing kasumangid. At nung kuanan de ing kekang balabal, ibie mu pati na ing kekang baru. Ibie mu kaninumang manyawad keka ing adwa na, at nung kuanan ne ning aliwa ing bandi mu, e mu ne pasubli. Daptan mu karing aliwa itang buri mung daptan da keka. Nung ding malugud kekayu ila mung luluguran yu, bakit manaya kayu pang ablas? Agyang ding makasalanan, kaluguran da la ring malugud karela. At nung ding daraptanan yung mayap ila mu retang darapat mayap kekayu, bakit manaya kayu pang ablas? Agyang ding makasalanan daraptan da ita. At nung ding makapamayad ila mung paparaman yu, bakit manenaya kayu pang ablas? Agyang ding makasalanan, paparaman da la naman ding kalupa rang makasalanan balang makapanyingil. E makanyan, sukat yu lang luguran ding kekayung kasalang, at daptananan yu lang mayap. Mamaram kayu, at e na kayu manenayang mibayaran pa. King anti kaniting paralan, tanggap kayung maragul a ablas, at maging anak na ko ning kakatas-katasan a Dios, uling maganaka ya agyang karing alang pasalamat at marawak. Maging malunusan kayu, nung makananu yang malunusan ing Ibpa yu. E yu atulan ding aliwa, at e na kayu naman atulan ning Dios. E ko mamarusa, at ing Dios e na kayu parusan. Mamatawad kayu, at ing Dios patawaran na kayu naman. Dinan yu lang ring aliwa, at ing Dios dinan na kayu naman. Tanggap kayu king ustung takal, masaksak, dakal at maglapo ing miabie kekayu. King sukad a pinyukad yu karing aliwa, karin na kayu naman sukdan ning Dios. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Minsan pu ating atlung lalaki na ume nang makiyarap kang San Pedro. Dapot bayu ita, kitnan no pung San Pedro, tang minuna ngana, "Nanu ing kemate mu, makananu kang mete?" "E, meyatake ku pu," ana. "O bakit?" "Kasi pu abante ke ing kanakung asawa, atin yang o mamirayat ya. Pamiraitnan na ku pu king bale mi pa. King kamua ku pu, penintun ke itang lalaki, pero e ke ikit. King kamua ku, buri kung ibugnus ini, adala ke pu ing aparador, at ayugse ke king awang. Pauli na pu nita, meyatake ku at mete ku." "Ah, makanyan, o sige," ngana. Kadua, "O ika, nanung kemate mu?" "Mebigla ku mu pu." "O bakit?" "Kasi pu, aku itang makasalikut ketang aparadul a inugse na nitang lalaki king awang." Ne? "Ah, makanyan," ngana San Pedro, "sige. O ika naman, pangatlu, nanung kemate mu?" "E ku pin pu ngasahan e. Lalabas ku mu ketang bale pu. Ning kayi mibagsakanan kung aparadul, anya mete ku." Mapalyaring makatula la pu ining kuwentu, pero kalupa na pu ning sinabi nang Among nandin, itang gagawan tamu makaapektu kareng kapara tang tau. I San Nicolas, megi yang banal at mayap a tau, pauli ning kayang pengari. Sinabi nang Among, king kabanalan at mayap dang alimbawa ding kayang pengari, meragul yang banal, malugud, mapagmasabal, i San Nicolas. Anya pin ing panagkat nang Among ngeni, lawen surian taya ing kekatamung sarili, antimong pengari. Nanu ing papakit tamu pu, nanu ing araranasan da ring anak tamu, king kekatamung pangapengari karela. Neng kayi pu, mapalmura ing anak, uling aldo-aldo, dadamdaman de ing pengari da na mapalmura la. Atin mu naman pung kuwentu, ara, kitnan de itang anak a grade 1. "Nanu ya lagyu i tatang mu?" "Judas," ngana. Mengasdan ya pu ing teacher. "Ot Judas ya lagyu i tatang mu, e, no, ala namang makanyan a lagyu." Neng kaya, adiskubre na ning teacher, abalu na, aldo-aldo pala. Potang mipapate la ring pengari na, ing babai sasabian na king asawa na, "Judas! Judas ka!" Mitanam king isip ning anak ing lagyu nang tatang na Judas. Atin ku mu rin pung karanasan yang bayu kung pari, chaplain ku pu Angeles University Foundation. Pepasaup ya pu ing metung a teacher kanaku, grade 3. Uling aldo-aldo, ining anak a ini, lalaki, dudungusan na la, tutumbukan na la ring kaklase na. Anyang pintalan mi la pu ring pengari da, abalu mi mi naman, akakit na mu rin i tatang na parati neng dudungusan, parati neng tutumbukan i ima na. Mitanam king isip na, bala na, okay mu ita? Deni pung alimbawa ngareni, ila ring amun kekatamu, antimong pengari, antimong pialimbawanan da ring kekatamung anak. Nung megi yang banal i San Nicolas, megi yang mayap, megi yang malugud kareng kapara nang tau, pauli na ning ikit na at aranasan kareng kayang pengari. Kalupa na pu ning sinabi nang Among, deni ring bage a mitanam king pusu at pangatau nang San Nicolas. Debosyun king banal a misa, debosyun kang Birhen Maria, sakripisyu, self-sacrifice, ampo pa pung malasakit at lugud kareng pakakalulu at ding masakit. Kaninu na mu ikit ita? Kaninu na mu aranasan ita? Kareng pengari na pu. Anya, sindu na. Nung nanu itang ikit na, nung nanung aranasan na, king alimbawa deng karelang pengari, yang meging importante, maulagang parti ning kayang pamibie-bie. Atin ku pung parating gagamitan a saying, nganang makanyan king English, "Remember, my dear parents, your children might close their ears to our advices, but be aware, their eyes are always open to your examples." Ding kanung kekatamung anak, mapalyaring neng kai, magmaklak-maklakan la. Itang panyabian tamu karela, itang advice tamu karela, itang paganaka tamu karela. Neng kai la makiramdam. Pero tandanan tamu pu, ding mata la, ding mata da, makabuklat la kareng kekatamung gagawan, kareng kekatamung alimbawa. Siguru ya naman pu ing kabaldugan na ning ebanghelyu kekatamu ngening kapiestan nang San Nicolas. Kenyang lugud, e ka mamata, e ka mamarusa. E me husgan ing kapara mung tau. Nung timpaling da ka king kasumangi da pisngi, bie me naman. Nung atin pasaup keka, saupan me. Deni dapat lang mayap. Anung nukarin, sasalamin tamu pu ing larawan ning Dios king kekatamung bie at king kekatamung daraptan. Katataluan, makuyad mu pu na mapilan tungkul kang San Nicolas. Mibait ya pu 1245. Nung mabie ya pu ngeni, 755 years old ne. Ne? Mete ya September 10, 1305. Nyang mate ya pu, 60 years old ya pa. 60 ku, mikakarugan ku, pota, kalupa na kung yamung, pilan neng banua yamung? 67. O, aku pu, senior na ku ngeni. Ne? 60, eksaktu. Pota, galang kuanan na ku ning Apung Ginu. Pero e ke kalupa i San Nicolas, ne? Mekiabe ya pu kareng Augustinian congregation. Kalupa na pu ning pisamban tamu ngeni, gewa re pu ring Augustinians, ne? At obat Tolentino ara. Kasi pu, for more than 30 years, anyang pari ne, menatili ya king balen Tolentino. At karin ya sinikat king kayang pamanaral, king kayang lugud kareng masakit, king kayang debosyun king Birhen Maria, king kayang lugud king banal a misa o banal a Eukaristia, ne? At obat naman sinikat la ring tinape nang San Nicolas. Kasi pu nyang mesakit ya, pepakit ya kaya ing Birhen Maria ampo i San Agustin. At sinabi da kaya, ining tinape ngeni, ne, tiltil me king danum at kanan me. At kapamilatan na nita, uling pemintuan na la, kinayap ya king kayang sakit i San Nicolas. At manibat kanita, mamie neng tinape kareng masakit. At katataluan, ausan de rin pung patron da ring kaladua king purgatoryo. Ding kekatamung meyangu na bie, patron da ring kaladua king purgatoryo. Makananu pung milyari ita? Misan a aldo atin pung kaladua a pepakit kaya, nganang makanyan, Nicolas, pangadi mu ku at ding kayabe ku king purgatoryo. Pengadi no pu. Mapilan a Domingo, mibalik ya ing kaladua. At sinabi na, atyu na kami king kayarian ning Dios. So, deni pu ring makuyad, mapilan karing ala-ala nang San Nicolas. na sana itamung deboto na, itamung magparangal kaya, pakiapusan tamu king kekatamung bie. Amen. Idaun tala pu ngeni ring kekatamung kapagnasan king dulang ning Dios, king balang panalangin ing pakibat tamu pu, Ginu, saupan mu kami. Itangan pu. Ginu, saupan mu kami. Para king Santa Iglesiang mipagkatiwalan king obra ning pamakipagkasundu at kapayapan, manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kami. Para king kekatang kapamisanan, misaup-saup ta sana. Para king pamagbalik da lub ding sabla, king pamanumbalik ta pusu, manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kami. Para karing marimla king kasalpantayanan, pibatan ne sana ning Ginu ing balang metung karela, at dinan pamakatagun, makisan metung king banal nang balayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kami. Para kekatamung makatipun keti, atuparan ta sana ing utus nang luguran tala ring kekatamung pasalang, daptanan mayap ding masama kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kami. O Ginu, manatili ka sana libutad mi, at pamilatan mu ring panalangin mi arapan ning Ibpa, ban ipagkalub na ing sabla ming pamangailangan, king lagyu nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Dios metung sikluban, dula king kekang kayapan ding kaming alak a yampang mi keka, alak a ibat karing ubas at pepagalan ning tau, para kekami maging inuman ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun, maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, ikatula mu sana reting ain a darala mi king kekang altar, at gawan mu sanang sakramentu ning kekaming kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan ming metung yatu a kekang babayu at parangalan, kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding bale a kekang binukud, at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, darilat mi ing kekang ligaya, lain makiabe alang tuknang babe kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, ing kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli na nita ipanyawad mi. Itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinawa ning bie na king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. Si Kristo'y kunitayu, sarili ya iniain, bilang pagkain tinubid, pinagsasaluhan natin hanggang sa siya'y dumating, hanggang sa siya'y dumating. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie, at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu, a makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king piyung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ring sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kabie ning Nuan a Birhen Maria, ing Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe nang San Agustin at San Nicolas, at kambe ding sablang banal a mibibie kalugud-lugud keka, king kekaban da ring panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Amen, aleluya. Purihin ang Diyos, purihin ang Diyos. Amen, aleluya. Amen, amen, amen. Amen, aleluya. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ina king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimaba kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasakulan king sablang kaligaligan. Kabang pananat pagsadyan mi, panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing kayang apostol, "Kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisanmetungan mayagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Kapayapan ning Ginu mantabi sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yambang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. I Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kas mung amanu, kumayap na ku. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. My Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, alang-alang king pamamilatan nang San Nicolas, manatili ka sanang miyayatdanan sikanan king pamananggap mi kaniting tinape ibat banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulung para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanikapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung. O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. San Nicolas de Tolentino, ipanalangin mu kami. Lukluk ta pu, pasalamat ya ta ing CPC na ning San Nicolas. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Maragul a kapasalamatan pu king Apung Ginu, ing dininan na katamung masanting a panaun at mayap a oras para pagselebra ning kapiesta nang Apung San Nicolas de Tolentino. Pasalamat kami pung dakal, lalung-lalu na pu kang Among Emil. Ampo kang Apung Manny, thank you pu. At ne pung kasanting ing kekayung homily. At menye pung inspirasyun kekami, bang lalu kaming maging matatag king kasalpantayanan. Pasalamat kami pu karing sablang mig-sponsor king apulung aldo misa para kang Apung San Nicolas. Karen pung meg-serve, karen pung memaryung meg-offer king aldo-aldo, mekisanmetung king pamagselebra mi. Para lalu na pu kareng meg-sponsor king bulaklak ngening aldo ngeni, ampo pa pu king yearly malan nang bayung Apung Kulas. Atin pung mayap a taung every year pu, mamie ya pung bayung malan nang Apung Kulas. At makanyan mu naman pu, pasalamat kami karing kekaming barangay officials, panimunan na pu ning kekaming kapitan, Rodel Borqueta, karing sabla pung memaryung mekisanmetung, meg-offer, at sinaup kekami para maging matagumpe ya pu ining kekatamung selebrasyun, bista man pung atin tamung pandemya. Patnubayan na katamu sana pu ning Ginu. I-bless na la ngan pu, bless na katamu ngan sana pu. Abayan yu kami pu king pamanalangin na sana pu king kapiesta nang Apung Kulas, ipagkalub na ing milako na ing pandemya, lalu na king kekatamung balen Lubao at king mabilug a yatu. Abayan yu kami pung pasalamat na maragul a maragul kayu. At sana pu, king tutuking banua, makanyan mu naman masanting a panaun at mayap a oras. Dakal pung salamat, ini pung pasalamat a ini, abe mi la ngan pu reng bibilug king Chapel Pastoral Council, panimunan na pung Sister Seth Tamayo. Dakal a dakal a salamat pu kekayu. Kareng memorya San Nicolas. Viva Apung Kulas! Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, kekatamung sangkatwa, at kekatamung pengari, maging uliran tamu king kabanalan, ban magwagi ing sablang mayap at malupig ing dewakan. Salamat king Dios.